Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Leo mfumtsanu tarehi 1 ya mwezi wa Desemba mwaha 2021, ngaridjo enda na unikani ze habari zahatru ikao ngazidjiriyo harumwa entsi yahatru, nasi ngaridjo handisa ha daraja yahe she isiwa sha Ngazidja, haswatan harumwa omva wahe eze taabu za mafura ikao ngaziremao harumwa yentsi yahatru. Na izo ratanabahi usiku wa leo harumwa eze station mbali na mbali zidjihundrao harumwa she isiwa sha Ngazidja, ye magari yafeheni kabisa hasibabu ngapvo ukosefu wa lasansi na gazwali ikao isababisha omzunguliyo wahe magari nguha ushashi kabisa. Na zinu hata mpaka dapvaha ngwandro kwatsudjuwa esibabu ya kweli, hauka haina mndru nguoneso zahe fikira, wola ngwambo ye mafura ngandzo yahe, wola ngwambo kapvatsi mafura, wasa ngwambo ngapvo taabu zahe magari ikao yakwenda na ulivre mafura. Almuradi le suala linu wakati rilo unu ngilo dziro kabisa, ukana rika nyumeni pvanu ikao waka taabu za mafura harumwa entsi yahatru iridi iredjeyi. Yapvo nge holiho usiku wa leo wandru washelewa no udziro wahe ye mafura yao harumwa she isiwa sha Ngazidja, sawa na harumwa she isiwa sha Mwali, ikao ngasina ntsi mura ro pvanu wadjau harumwa omva unu ushelewa, amma leo zende na utriya kuntu kabisa, ukana haswatan ndo wandru wadjihundrao harumwa omva wahe wanazioni, haswatan ndo wadjihundrao harumwa ele jera la Djando hwenda Nyumashiwa, ikao wendji wanazioni ikao ubalia eze meto zao handza wende harumwa e majumba ya misomo, haswatan harumwa université. Waunu ngwatabihao kabisa holiho namna ya ukosefu wa mafura ikao udjiliyo, na rimwambia nikana haswatan mfumtsanu ya leo irenge kuntu kabisa omva unu. Ngaridjo ndjia harumwa omva wa usherehe usiku mhuu wa dunia wahe sida ikao hama nde namna sherehwao harumwa zentsi zindrwadjina sawa na hunu Komori, hafla yinu ifanyishiha harumwa le daho la Progesida, na waka wendji kabisa wandru ikao wende na udjidépister ili wawane no wade ili utsaha wadjuwe eka itsoka pvanu kwatsina nele bumu. Almuradi warenga hafla harumwa, au rambe warenga funvu harumwa hafla yinu, waonesa djumwa enamna ikao leo nge lazimu wandru wadjihifadhwi, wandru wadjibaliye ili namna ya udjipvukanisha ne mwanga wa uwade ikao unu uwade wa randzi hali kabisa, na hata mpaka dapvaha inu kapvatsushiyo hundriha dalao, tsi lutsukana mndru yadjihifadhwi harumwa omva wahe enamna ya uhundrana mndru na mndrumshe ha ndzia zitso za sharia, sha wadjo ha ndzia ikao wandru kwatsudjihifadhwi harumwa ndzia za préservatif. Ine mana ikao ngwaparao haku wandru wontsi haina mndru yarenge zahe tahadhari harumwa namna udjipvukanisha ne uwade wa sida. Ngaridjo dhukuru harumwa omva waho ulozi, haswatan ndo walozi wakati unu ngwadjipvehao harumwa ele daho la pêche, mahalani ikao ndo wendao wafanye ezi istishhada zahao za hazi inu rambao nde carte yahao, sha wadjau wende na ukaza ze numéro au rambe matricule ha daraja ya eze vedeti. Hapvo ndo ukana wakati unu taufiki ikao yobakisha ho pareni ha uzia ye magari ne meto, ha wakati ikao kwatsina e mijarada ya uhendesa e magari zinu zontsi pia, sha leo hata ho barini ngapvo mijarada ikao ngeruhusu leo mndru yadjuwe yafanye hazi yahe, yadjuwe yabale e meli yahe. Ine mana ikao wakati unu e wizara yashuhulihanao ne suala linu sha wadjau haswatan nde ho pêche warenge zahao pvamana ni wakati unu owalozi wahisa waeli wawandisa udjitekeleza harumwa le daho linu ili wende wafanye e mijarada yahao randzi omva wahe ze istishhada za uka uyo nde hazi yahao, sha wadjau wende na ukaza eze numéro harumwa eze vedeti zahao mbali na mbali. Ngaridjo dhukuru mbapvi harumwa eshe isiwa sha Ndzuwani djumwa eze taabu ikao ngaziremao haswatan harumwa le jera la Nyumakele ikao wakati unu ngapvo ukosefu wa mwenje kabisa, na holiho le zaka zashaishiwa ne le daho la Sonelec ikao waonesa kana ngwendao wafanye révision harumwa eze metera zahao mbali na mbali, makati ya mwiso yanu baanda eze révision zifanyiwa, sha hata mpaka dapvaha inu ntsihu ndraru ngapvo wandru ikao kwatsona mwenje harumwa le jera linu. Ine mana ikao wakati unu ngwaparao madhwamana wahe le daho linu washuhuliha haraka ili namna ya utowa ukosefu hapvo yaka ngeruzoresao kabisa e maesha yaho Wakomori, haswatan ndo wadjihundrao harumwa she isiwa sha Ndzuwani, mahsusu nde ho Nyumakele ze taabu za mwenje. Wandru harumwa she isiwa sha Ndzuwani wadjau ngaridjo dhukuru djumwa ukosefu wahe ntsohole, na wandru waono kana e ntsohole ipvahulwa hao widji ze ntsuralani zo rudja, amma harumwa she isiwa shinu mahsusu nde ho Nyumakele watsahao e ntsohole kwatsuiwona, eka wandjia harumwa e maduka wauzisiwa ngwambao kavu, kavu, kavu. Hata ntsu nda ipvi le suala linu laka tsina djawabu. Ngaridjo ndjia harumwa omva wahe e mwanga wa Covid-19 ikao wakati unu holiho nde idara ishuhulihanao ne le suala linu harumwa she isiwa sha Ndzuwani, haswatan harumwa le jera linu, mahsusu nde harumwa le jera la Ndrondroni udja Nyumashiwa harumwa she isiwa sha Mwali, samahani, ihundejele. Hakika e coordination ikao ngeshuhulihanao ne le suala linu wende na undjia ili uona namnadje ya ushinda wafanye zidjitihadi zinu, hau namna ya uhashirisha. Yapvo nge holiho eze test ikao zifanyiwa harumwa le jera linu, takriban wandru 122 ikao wakao wangaliwa mndru mdzima ndiya parihaniha na wade, na harumwa le jera la Ndrondroni, wandru ikao ndo wafanywa kapvatsi yatambulika haparisiwa ne wadeu. Yapvo ndo uonesa ukana hakika nge lazimu ngoliho wandru warenge zihadhari za udjipvukanisha ne mwanga wa COVID-19 holiho makati ya mwiso yanu uwade ngo mdziro na uwade wa nyumeni mndru wadjina ikao ngotsanganyihao nao. Katru utukuru harumwa le suala Mwali haswatan harumwa omsomo wa ntsini ikao wakati unu, hakika ngapvo udziro kabisa, uka ngapvo ukosefu wa mafundi, takriban majumba 45 hudja majumba 50, yaani classe za wanazioni watiti harumwa omva wa école primaire hata mpaka daba inu kwatsina mafundi. Zinu zidja hasibabu ukana emafundi wakausomesa harumwa ezi klasi zinu ikao waka mabénévolat ha lugha ya shimanga, takriban maha 6 hwenda maha 7 ikao wafanya ezi hazi zinu hausomesa, wende na utsaha, wende watitulariziwa, wanikiwa contrat, ili wadjuwe wendese ezi hazi zao. Holiho nde mahutadji yatsaha, ama emadhwamana waendesa omsomo wao kwadja waona hazi zo ndjema kwadja kubali wawadumiza. Leo watsaha waredjei, ama hunu waharamba kwana udjuwa waredjei, wadje wafanye hazi hama nda inu, ikao kaitsina malipvio, kaitsina shukura. Inde mana ikao wamba eka nge lazimu waredjei, ngedjo bidi wahundrane na contrat itsondizo ya kwana waredjei. Yapvo nge zinu holiho nde litasi la leo harumwa she isiwa sha Mwali. Emafundi wanu warenge mamala zahao, hauredjei harumwa ze mafamiyi zahao, yapvo nge ndo uonesa ukana wanazioni wakati unu warende hama djidede hapvo watso usoma. Ngaridjo endelea harumwa mva wa mwiso na ezi habari zahatru za sport, uonesa ukana holiho ezi taabu zakaurema haswatan nde namna ya wandru udjihifadhwi na wandru utria baho kabisa djumwa emwanga wa COVID-19 baina yahe wizara yahe unono sha wadjau wadzima na yele kungumanyo la mpira wa mndru la Komori, yaani fédération ne coordination, wende na wonana ili utsaha shawiri namnadje wadjo uredjei harumwa ezi ntsambo. Inde mana ikao mfumtsanu ya leo harumwa ezi wandza mbali na mbali zahe she isiwa sha Ngazidja mbali ho Ndzuwani, wadjo uredjei harumwa zi ntsambo holiho waelewana, yokana nge lazimu haina mndru djo kaenda harumwa shiwandza nge lazimu yabalie eshipvandre shahe, yafanye ila shahe matsantso sha wadjau yabalie i masque yahe, mramba ukashine sha wadjau wakaye ne gel douche, samahani, gel ya ukosa ye mihono, ili haina mndru yashinde yatie urahafu harumwa enamna namba gel hydroalcoolique, sa sama. Yapvo ye iyo nde namna ikao wakati unu ye wizara yahe unono na le kungumanyo la mpira wa mndru wakubaliana. Yapvo nge ndo mwesa mkana wakati unu harumwa ezi wandza mbali na mbali zahe she isiwa sha Ngazidja haswatan nda harumwa eshiwandza sha Moroni baina yahe e Volcan Club ya Moroni ngwadjo wonana ndawo na Engaya ya harumwa omdji wa Mli. Sha wadjau harumwa eshiwandza sha Hantsindzi hunu baina ya ekipu ya Hantsindzi wadjau ngwadjo wonana ndawo na ekipu champion ha daraja ya Komori, Union Sportive ya Zilimadju, dzina la Bombo Ndjema, ikao inde ekipu yakaya shinda Bombo Ndjema wakati rapvirao. Yapvo nge ndo uonesa uka harumwa eshiwandza sha Zikubeni Ikoni baina yahe Jabal na ye Elan Club ngwadjo pvanga ngapva, na hunu harumwa she isiwa sha Ndzuwani wadjau baina yahe Atletico na Estime Nouvelle ngwadjo wonana harumwa eshiwandza sha Hombo, sawa ne Komorozini ne Gombesa ngwadjo udjinana zibali usiku wa leo. Na besheli ya uonesa ukana hunu harumwa eshe isiwa sha Mwali, eze ntsambo ngazo udja ndziani ye mfumontsi idjao. Na hamwiso riwesheleza wadjau djumwa ekipu ya twaifa yaho wandru washe ikao lazimu irenge funvu harumwa eze ntsambo ha daraja yahe yentsi ya Afrique du Sud, ikao wakati lono hunu ngoruma yentsi ikao ndo ne hao no uwade wa nyumeni unyambwao Delta, samahani, ikao ngetsongezao leo ye madhwamana wahe daula ya Komori na ne kungumanyo la mpira wa mndru waziye kabisa ekipu ya twaifa watsende warenga vovo holiho nde namna ikao ehawa iliyo iho haswatan nda uka uwade ngo mdziro. Hata mpaka nda pvanu wangalizi watukufu wahe mbawa yahanyu ya Al Komoria, pvande nda na utia taali kabisa ezi habari za usiku zahatru, ikao zika utekeleziwa harumwa zipaza sauti wadzima na Suleiman Ibrahim Ziko, na harumwa mwandahano wa hezeda mashine madjuma ya mndru yazingarwa ni mwananyasi Ahmed Ibrahim na usaidizi wa mwananyasi Faisal Sui. Hata mpaka nda pvanu ze djamaa pia salamu ngaribushirao ni mjinse wakati mwema wa hayi. Ike djalla waiza arihantsiza na muwano maudu saa 8, lera hamada zinu ngadjona na tsena replike ezi habari za. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.